Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Александр Цыренов. Майн 28, 29-эй үдэрнүүдтэ Буряадай опера болон баледэй театрта «Бабочка» гэһэн баледэй түрүүшын харалган үнгэрхэнь. Энээн тухай тодорхойгоор мүнөөдэр манай айлшан Оросой габьяата зүжэгшэн, опера болон баледэй театрай ахамад балетмейстер Баярта Дамбаев хөөрэжэ үгэхэ. Баярта Цырендоржиевич, сайн байна. Сайн байна, Александр. Нэн түрүүн бэлэдхэл хэр ябажа байнаб, тэрэн тухай хөөрыт даа. Мүнөө хадаа уже һүүлшын үдэрнүүднай үлэжэ байна. Тиимэ хадань хамаг бэлэдхэлнай аргагүй ехээр бэлэдхэл боложо байна. Үдэртөө, үдэшэ гэжэ байгаад лэ хамаг репетицинүүдээ хэжэ байна гээшэбди. Бэлэдхэл вообще энэ «Бабочка», эрбээ хэхэдэ болохо. Энэ зүжэгтөө манда бэлэдхэхэдээ уже урдань, Сагаалганай үедэ, февраль һарада, балетмейстернай Александр Мишутин гээд, вообще өөрөө Россиин хүн, мүнөө Японида олон жэлдэ байдаг. Тиигээд энэ зүжэгөө табиха, манда энэ балет табижа эхилһэн. Тиигээд мүнөө уже хоёрдохёо ерэхэ байна. Энэ майн һайндэрнүүдэй һүүлдэ ерэхэ ёһотой, 10-ай үдэр. Тиигээд лэ бүри саашань урдань абаха болоо һаа, манай театрта репертуар гэжэ байдаг юм. Соёлой министерство, манай театр гээд юм, тиимэ программатай, тэрэ заалгүй нэгэ театральный сезон соогоо хоёр балет, хоёр опера табиха ёһотой юм гэжэ. Тиигээд жэл урда мандууд художественный соведоороо театрайнгаа уулзажа, хөөрэлдэжэ, ямар шэнэ зүжэгүүдые табихабди гэжэ хөөрэлдэһэмди. Тиихэдээ би анхаралда «Бабочка» гэжэ зүжэг табия гэжэ хэлэһэн байгааб. Тиигээд минии хуу тэрэниие хуу зүбшөөжэ, тэрэниие зай, болохо гээд художественный советнай һай үгөө. Тиихэдээ саашадаа уже юм, постановочный группа гэжэ формироваться болодог юм. Тиигээд тэрэ Александр Мишутинтаяа договор юумэ хэжэ, хайшан гэжэ табихабди, хэды, ямар сагта тэрэниие гаргахабди, бэлэдхэлнай ехэ, манай ахамад зурааша театраймнай Алексей Амбаев, хубсаһануурай зурагша Татьяна Тышкенова гээд, тиигээд хамаг тэрэ постановочный группамнай, тэрэ бутафор, реквизит, костюмерный юумэ хуу тэрэниие бэлдэнэ. Хуу тэрэ эскизээр хэнхэй, тэрэ зураатай, хайшан гээд тэрэниие яахаб, ямар хүн гол рольдо наадаха балеринада ямар хубсаһан байхаб, гол рольдо танцевалха хүндэ ямар костюм байхаб, олон тэрэ массовада ямар костюм, тэрэниие хуу тэрэниие хаража, худсовет тэрэниие хаража, энэ болохо, яаха гээд лэ тэрэниие саашань хуу юумэнэй ябуулна гээшэ даа. Тиимэ ехэ бэлэдхэл. Тиигээд та хэлэбэ һэмта, үүсхэл та оруулһан байнат энэ балет табихаяа. Тиигээд бодол хаанаһаа түрөө гээшэб энэ балет табиха гэжэ? Хараһан байгаа гүт түрүүн? Үнэн дээрээ, Александр Мишутин манда үнэнээ танил нүхэр манай театрай. Тэрэ урда сагта «Талисман» гэжэ балет табиһан юм. Тэрэмнай «Талисман» гэжэ балетнай алтан маскада манда ошоһомди, тиигээд номинацида ороһомди. Тиимэ хадаа тэрэнэй һүүлдэ «Мянга ба нэгэ һүни» гэжэ балет Би Амировай, тэрээндэ яаһан, и тэрэ «Лик богини» гэжэ Юрий Эрдынеевэй, композиторай балет баһа табиһан. Тиимэ хадаа урдань манда мэдээжэ. Тиигээд асуудал би табиһан байгааб. Ямар үшөө шамда, танда ямар үшөө гоё зүжэгүүд бии бэ гэхэдэмни, тэрэ иимэ, иимэ юумэд бии, анхарыш, шагныш, ямар бэ гэжэ. Тэрэниие баһа би бодожо үзөөд, хаража үзөөд, манай художественный соведтэ юумэ асуудал юумэ һуража, иимэ юумэ бии гэжэ. «Бабочка», эрбээхэй балет тухай хөөрэхэ болоо һаа, 1860 ондо эгээл түрүүшын табигдаһан юм. Тиихэдээ тэрэ Мария Тальони гэжэ балерина байһан. Эгээл түрүүшын тэрэ пуант үлмы дээрэ гараһан. Тиимэ балерина байһан. Нэгэл зүжэг табиһан. Өөрынгөө тэрэ оюутанда, Лили гэдэг, һайн бэрхэ балерина байһан. 3 жэл соо тэрэниие табигдаад болиһон. Тиигээд бэшэ хожомоо Мариус Петипа, манай хамаг мэдээжэ хатарша хүнүүдтэ, хореографи хүнүүдтэ, табяад үзэһэн, но хүгжэмынь ондоо байһан, «Минкус» гээд. Тиигээд баһа удаан байгаагүй, тиигээд бүхы энэ бүмбэрсэг дэлхэй дээрэ хаанашье табигдаагүй юм. Энэ түрүүшынхиеэ мировая премьера гэхэдэ болохо. Гол юун соонь абахадаа, хамаг тэрэ урдань табиһан эскиз, тэрэ костюм, декораци юумэн мандууд үлеэгээ һэмди, тэрэниие нэгэ жаахан манай Ахмад, юумэнэй, зураашамнай, театраймнай, тэрэниие хуу яажа хуу гоёор зуранхай макет тиигээд. Тэрэниие орхижо, наашань асарһан һэмни. Костюм юумыень тиигээд. Тиимэ ехэ ажал ябуулагдаһан байна. Хүгжэм юумэниинь баһал хуу шэнэ. Хүгжэмынь энэ баледымнай Оффенбах гээд. Баһа урдань табигдаһан, тиигээд тэрэ эгээл түрүүшын Оффенбах байһан ааб даа. Баһал тэрэл зуун жэлэй тэндэ бэшэгдэһэн, тэрэниие лэ манда асарһан, наашань хуу табиһан. Ехэ гоё хүгжэмтэй, хүнгэн, гоё, эрбээхэй шэнги. Тиигээд энэ баледэй гол удхань ямар болоно гээшэб? Балет бүхэндэ тиимэ хүндэ удхань бэшэ. Тэндэнь наһатай колдунья гэхэ юм гү, Гамзэ гэжэ баһа гол рольдонь бии. Хажуудань тэрэ Гамзэ гээшэтнай тэрэ залуу басагые путём магии, колдовства эрбээхэй болгоһон. Тиигээд тэрэ Жамиль гэжэ, энэ хуу Кавказ дээрэ болоно. Жамиль гэжэ гол геройнай тэрэ басагые хараһан байна, эрбээхэй. Тиигээд тэрэ хүн болохын, яахын хаража үзэһэн, тиигээд дурлаад, тэрэ дуранайнгаа хүсөөрөө тэрэ муугынь хуу даража, һөөргэн һайн басаган хүн бэетэй болохын яана. Тиимэ гоё удхатай. Энэмнай хоёр хэһэгтэй, тиимэ гү? Тиимэ, хоёр хэһэгтэй, хамаг манай балет хуу тэндэ хабаадалсана. Олон гоё зураатай, хуу живописно, задник юумэтэйбди, кулисы юумэтэйбди, гоё декораци гоё. Декораци амаргүй гоё байха. Тиигээд гол дүрэнүүдые хэд наадана гээшэб? Манай урдаа хараха манай залуу хатаршад, Фарфалла гэжэ рольдо Александра Богданова, Харука Ямада гээд манай гол солистканууднай. Тиигээд Жамиля партидамнай мүнөө Эльдар Ванданов и Александр Абашеев гээд залуу хүбүүн манай. Тиигээд тэрэ Гамзэ гэжэ партидамнай Анастасия Цыбенова и Лия Балданова гээд эдэмнай гол юун соо, дүрэ соо байха лэ даа. Энэ бэлэдхэл хэды сагһаа эхилээб, репетици гэнэ гү? Репетици, постановочно эхилээ һэм, тэрэ февраль һарада манай бүхы тэрэ 20 хэды хоног соо тэрэниие хуу табяамди. Һүүлдэнь балетмейстернай ябаа. Манда өөрынгөө тэрэ текущий репертуар гэжэ баһа бии юм даа. Тэндэ хүдэлгөө ябуулнабди. Тиигээд мүнөө уже эхилэнхэйбди. Үдэр һүнигүй тэрэнээ бэлдэжэ байна гээшэбди. Александр Мишутин тухай нэгэ заа хөөрыт даа. Александр Мишутин гээшэ манай Россиин Московская академия хореографии дүүргэһэн. Олон жэлдэ өөрөө баһа солист ябаһан театр Станиславскада. Тиигээд олон жэлдэ мүнөө Япон гүрэндэ, тэндэ япон һамгатай, япон хүүгэдтэй, тиигээд тэндэ баһа ажалтай. Ехэ һонин хүн, бэрхэ, олон урданай тэрэ баледуудые хуу юунтэй, мэдээжэ, тэрэниие хамаг юун гэхэм даа, материалтай ехэ. Тиигээд тэрэ «Талисман» гэжэ би урдань хэлэһэн би, тэрэ гоё баһа балет, баһа мүнөө дэлхэй дээрэ хаана, ямар театрта гарадаггүй, гансахан манай театр соо болодог. Тэрэнээрээ ехэ һонин байна гээшэ. Ну, тиимэ бэрхэ, тэрээн соогууршье шангашье, эрдэмтэй тиимэ һайн, һайн хүн. Тиигээд мүнөө зундаа баһал заншалта болоһон «Балет на Байкале» болохо. Зүб, зүб. Бэлэдхэл ябана гү баһа? Тиимэ ааб даа, энэмнай уже табадахи жэлээ үнгэрхэнь гээшэ, манай уже ганса энээн ехэ зоной бэшэ, уже хамаг баледэй хүнүүднай үнэн дээрээ хуу бэе бэеэ мэдээжэ байдаг. Тиигээд тэрэ уже сууряан ябанхай, хүнүүд хуу дууланхай. Мүнөө хадаа энэ жэл июль һарада мандууд ондоогоор үнгэргэхэ һананабди. Эгээл түрүүшын фестиваляа нээгдэхэдээ мандууд июлиин 14-дэ, 15-да манай тайзан дээрэ тэрэ манай урдаа хараха зүжэгнай «Красавица Ангара», тэрэнээ табихабди. Гол партиин нэгэ зүжэгынь Екатерина Первушина гэжэ кремлёвский балет прима-балерина, Россиин габьяата зүжэгшэн, партия «Ангара» хатарха. А «Енисей», «Чёрный вихрь» манай хатаршад байха. А хоёрдохи зүжэгынь уже «Енисей» партиин, гол партиин, Большой театрһаа хатаршан ерэхэ ёһотой. Тэрэниие пока нэрыень хэлэнэгүйбди, хөөрэлдөөтэй мүнөө байнабди Большой театртай. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ 17-до, 18-да июлиин нэгэ Байгалай эрье дээрэ тэндэ гала, хоёр үдэр гала-концертнай болохо. Мүнөө баһа хөөрэлдөөтэйбди, монгол айлшад ерэхэ, Мариинска театрһаа айлшад ерэхэ, Донецк опера, балетһээ баһа хатаршад ерэхэ. Тиимэ юумэ ехэ бэлэдхэлнай бэлдэгдэжэ байна гээшэ. Тиихэдэ жэлһээ жэл бүхэндэ харагшад олон болоно гү? Тиимэ ааб даа, энэмнай урда жэлдэ президентскэ грант манда бэшэһэн байгаад, томоор хэһэн байгаабди. Эгээл түрүүшын үдэрынь манда тэрэ Турка гэжэ газар дээрэ эгээл түрүүшынхиеэ тэрэ манай гол баледаа, «Красавица Ангараяга» гаргаһамди. Уже Байгалай эрье дээрэ. Байгалай эрье дээрэ хамаг декораци, ганса тайзан. Тиигээд манай хатаршад Байгал далаймнай, өөрынгөө хада уула, уһатаяа амиды декораци байһан. Вообще, энэ манай баледэй юун соо, түүхэ соо эгээл түрүүшынхиеэ тиимэ байна гэжэ. Тиигээд хоёрдохи үдэрынь манда гала-концерт гэһэмди. Тиигээд түрүүшын үдэртөө юугээ харуулхада, 2000 гаран хүн зон сугларһан байна. Хоёрдохи үдэрынь тэрэ гала-концертээ табидаг газартамнай район Пески гэжэ нэрэтэй. Тэрэ өөрөө жаахан, жэжэхэн, жаахан, тиигээд 700 гаран хүн байна. Мүнөө хадаа минии һанахада, 800, 802 дээрэ байха бшуу гэжэ һананаб. Тиигээд хүн үшөө ерэхэмнай гэжэ яадаг гү? Тиимэ ааб даа, бэшэдэг, яадаг, һонирходог, юун гээшэб энэтнай, манда уригты даа, дуудыт даа гэжэ. Тиимэл ехэл һонин хүндэ байна гэжэ би ойлгоно. Харагшадай һанамжанууд ямар байдаг гээшэб, отзывы? Амаргүй һайн, хуу гоёор, гоёор зүбшөөжэ, манда һайгаар лэ хэлэдэг лэ даа. Минии һанахада, энэтнай ехэ һонин газар, манай Байгал баабай эрье гээшэ. Тиигээд энэ манай хатар балет гээшэмнай бузар гоёор харагдадаг лэ даа, тэрэ эрье дээрэ, тэрэ Пески гээшэтнай тэрэ амфитеатр шэнги нэгэ жаахан иигээд өөдэнь. Тиигээд тэрэ харагшаднай харахадаа тайзан руу хараад, тиигээд Байгал руугаа иигээд харана. Тиигээд тэрэ хүгжэм хатар, тэрэ па-де-де юумэ харахадаа ехэ гоёор зүбшөөдэг лэ даа. Тиихэдэ үшөө театрта ямар үшөө иимэ томо түсэлнүүд бии бэ? Манай театрта олон спектакльнууд бии юм ааб даа. Энэ «Хунтнуур», «Лебединое озеро», «Жизель», тэрэ классический баледүүд эхилээ, «Корсар». Тиигээд баһал энэ «Ромео и Джульетта» гэжэ баһа ехэ гоё манда балет табиһан Лавровского. Тиимэ хадаа манайш буряад юун бии, энэ 100 жэлдэ, оюун баярта манай республикын яаһан нэмэрэлжэдэ «Земля веры» Баргужин Тукум гэжэ табиһан. Тэрэ гоё баһа манай современный пластикатай, но тиимэшье һаа баһа буряад юутэй. Хүгжэмынь манай композитор Анастасия Дружинина яаһан, а гол хореограф-постановщигынь Никита Дмитриевский гэжэ байна. Тиигээд лэ «Лик богини» гэжэ бии манай баһа, Юрий Дмитриевэй, композиторай урдань бэшэһэн тэрэ гоё хүгжэмтэй. Энэ как раз тэрэ Александр Мишутин тэрэниие табижа үгэһэн. Ехэ гоё баһа удхатай өөрынгөө тиимэ гоё зүжэг. Тиихэдэ һүүлэй үедэ гастроль юумэндэ гараа гүт, хаашаа ошообта, уласаар ябаа гүт, хари гүрэнээр, Росси дотор? Урда жэл, урда сезоноо манда Хүхэ хото ошожо, эгээл түрүүшынхиеэ Красноярск хото ошоһомди. Манай театр хадаа Красноярск гастрольдо ошожо үзөөгүй. Тиихэдэ ехэ һонин байгаа, манда тиишээ ошообди. Түүхэ соонь Красноярскын театр соо, һүүлдэнь мэдэнэ гэхэдэ, манай СССР арадай эгээл түрүүшын балерина Лариса Петровна Сахьянова, тэндэ урдань Татьяна Михайловна Муруева гэжэ баһа хатарша, манай ахамад мүнөө, 1970-аад ондо тэрэ закладка фундамента театр хэһэн юм. Тэрэ комсомолой юугээр ошожо, тэрэ концертнүүдтэ ябаһан. Тиигээд тэрэ тэндэ тайлдаха гэдэг, народная артистка СССР ерэнхэй байна, тиигээд тэрэ ошожо тэрэ закладка хэһэн юм. Ехэ баһа һонин түүхэтэй. Тиигээд лэ манда тэрэ ехэ олон жэл боложо ерэжэ тэндэ манай тэрэ «Красавица Ангарага» харуулаабди, тиигээд «Земля Веры Баргужин» харуулаабди. Амаргүй һайнаар манда харагшад һонирхоо, манай артистнуудаар хөөрэлдөө, ехэ гоёор үнгэрөө һэмди. Тиигээд гэртээ нютагаа бусажа, тиигээд бэлдэхэлээ, «Балет на Байкале» гэжэ бэлдээ һэмди. Энэ жэл мандууд энэ июниин эхиндэ баһал түрүүшынхиеэ Новосибирск хото ошохомнай. Новосибирск хото тэрэ томо ехэ театр соонь, ехэ томо тайзантай. Тэндэнь хоёр үдэр «Земля Веры Баргужин Түхэм» гэжэ тэрэ зүжэгөө табихабди. Июниин 12-то ехэ томо гала-концерт болохо. Тиимэ юутэйбди. Тиигээд һүүргөө бусаад лэ, «Балет на Байкале» гэжэ юундээ бэлдэхэбди. Фестивальда. Хари гүрэнээр ябаа гүт даа? Монгол? Монгол урда жэл ябаа, баһал урда жэл ехээр ябаабди. Хабарта, Йошкар-Ола ошообди, һүүлдэнь Чебоксары ошообди, манай балет ябажа, хуу ябаад ерээбди. Һүүлдэнь Монгол ошожо, Хунтануур «Лебединое озеро» харуулаабди. Олон жэлдэ баһал Монгол хүршэдөө мандаа бэе бэедээ ошоогүй һэмди. Хабарай эхиндэ, 4 һарада, апрель соо, монгол дуушангууд ерэжэ эндэ манай тайзан дээрэ «Аида» гэжэ табиһан юм. А һүүлдэнь мандууд ошожо тэндэ баледаа харуулаабди. «Лебединое озеро». Гастроль юумэндэ ошоходоо танд булта ошоно бэшэт, нэгэ бүридэл, хоёр бүридэл гээд ошодог. Тиимэ ааб даа, но хүндэ баһа, мүнгэ сабяараа хүндэшэг, но тиимэшье һаа, энэ Эрхүү хото, Шэтэ, юунүүдтэ ошоходоо түрүүшын балет гү, үгы һаа дуушангууд ошоод, оперно ошоод, хэды үдэр байгаад, һүүлдэнь мандууд ородогбди. Тэрэ бүхэли декораци юумэндээ хуу абаад ошодог. Тиимэ ааб даа, хамаг өөрынгөө хубсаһа, декораци юумэ хуу абаад, реквизит, хуу, да, томо ашаа ашаагаад лэ, абаашаад лэ, тиигээд юумэ тэндээ хуу харуулнабди. Баһа ехэ ажалтай, манай театр соо 400 хүн хүдэлдэг, ажалладаг. Манай балет соо 50 гаран хүн хатаршад хүдэлдэг багшанараа. Оркестртнай 40-өөд хүн, хортнай 30-аад, 40-өөд хүн, солистнар баһа 30-аад хүн. Тиихэдээ тэрэ олон болоно даа. Но ганса артистнар бэшэ, тэндэтнай бэлэдхэлынь, тэрэ декорационный юм байха, цех гэжэ байха, тэрэ хамаг юунүүдые зурадаг, баридаг, бэлдэдэг. Тэндэ олон хүн, оёдолшод гэжэ манда баһа байха, тэрэ костюм юумэ хуу өөһэдөө оёдогбди. Тэрэ бутафор гэжэ байха, баһа тэрэ хамаг һэлмэ, хубсаһа, юумэнүүдые хуу тэрэ хэдэг, тэрэ ундаа ууха тэрэ кувшин юумэ, гоё бокал юумэ, тэрэниие хуу хэдэг. Тулгуур юумэнүүдые, шубуухай бариад тэрэ яабаха, хуу гоёор хэгдэдэг лэ даа. Тиигээд костюмерный цех гэжэ баһа байха, тэрэ хамаг костюмнуудаа абаад, һайнаар тэрэнээ хуу хадагалха, эбхэхэ, гаргаха, үтюгтэхэ, яаха, хуу тэрэниие угааха, яаха. Баһа парикмахеры-пострижёры гэжэ байха, тэдэтнай хамаг тэрэ парик, һахал һамбай юумэ, тэрэ маскашье байха, тэрэнээ хуу хадагалаад, тэрэнээ бэлдээд байдаг. Ну, баһал администратор гэжэ байха, эгээл түрүүшын театр ороходо начинается с вешалки гэдэг юм даа. Тэндэмнай манай гардероб, администратор юумэ хуу, ну, зоноо угтажа байдаг юм. Тиимэ юм бэшэ, административный корпус гэжэ баһа байха хүнүүд. Олон, олон хүн тэрэ нэгэ, ганса нэгэ зүжэгөө гаргахын түлөө 300-аад хүнүүд тэрэниие хуу хабаадалсажа бэлдэнэ. Гэрэл табиха, монтировка хэхэ гэжэ баһа олон зон байха. Тэрэ хамаг свет, звук гэжэ. Хуу хамта нэгэ зүжэгөө түлөө гаргахын түлөө хамаг театрнай тэрэндэ хабаадалсадаг. Зай, баяртай, Цырен Доржиевич. Манай ерэһэндэтнай ехэ баяраа мэдүүлнэбди. Манай харагшадта хандахадатнай болохо, энэ зүжэг хэзээ болохоб, урихадатнай болохо. Хүндэтэ нютагаархид, майн 28-да, 29-дэ манай тайзан дээрэ, энэ бүмбэрсэг дэлхэй дээрэ мэдээжэ түрүүшынхиеэ «Эрбээхэй», «Бабочка» гэжэ зүжэг гараха. Таанадуудаа, харагшадуудаа, зрителей уринабди. Манай энэ шэнэ баледые хаража зүбшөөгыт. Хүндэтэ харагшад, энээгээр манай дамжуулга дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.